Nous sommes entrés dans le monde comme nous le quitterons, en détruisant tout sur notre passage. Tout est blanc, et vert et noir, et tout est mort, et vivant à la fois. Tout respire d'un même souffle. Une poitrine immense qui se remplit et se vide. Se remplit et se vide, berçant les arbres alentour. Je suis étendu en plein centre depuis des heures, le dos contre le plexus de la clairière. Mes doigts glissent dans l'herbe glacée, va-et-vient doux et gluant. J'ai enlevé mes mitaines pour mieux sentir. Je me dis que j'aurais dû partir avant que le soleil descende trop, pour pas revenir dans l'obscurité, pas me faire surprendre par les loups ou par un ours. Marco prononce un ours, pas de S. Je dis ça de même maintenant, moi aussi. Le dernier rayon traverse la dernière cime et soudain il fait froid. Je me lève. La couche de givre craque sous mes genoux et mes mains. Mes genoux et mes mains craquent aussi. Je jette mon regard au loin, attentive au bruit et au silence, au son des choses qui passent. Ici, il y a toujours quelque chose qui passe. Ici, tout laisse une trace. La branche fendue du genévrier malade, une empreinte minuscule dans la boue, une carcasse grignotée par des charognards, les pousses des sapins qui pointent entre les feuilles en décomposition. Rien n'existe seul. Tout se retrouve et se rattrape dans le grand mouvement des saisons. Chaque source est noyade ou gorgée salvatrice. Je la vois, la beauté d'ici. Je la comprends. Mais elle m'arrive de tellement loin qu'elle se dissipe avant de se rendre à moi. La brume se glisse entre les troncs d'arbres, se déploie au sol comme un drap de soie sur un lit. Il faut vraiment que j'y aille. Marco va finir par s'inquiéter. Il m'énerve quand il s'inquiète. Je ramasse le gun par terre, glisse la bandoulière sur mon épaule et quitte la clairière pour le petit sentier qui disparaît entre les pins. J'écoute le son que je fais. Moi aussi, je suis une chose qui passe. Je vérifie les pièges que j'ai posés hier, encore vides, puis je retourne à la maison en suivant la rivière. Les crues lui ont fait dresser l'échine, elle rugit et rage et ronge les parois qui la retiennent. La nuit se pointe et je me sens comme la rivière, mais moi, ça fait longtemps qu'on m'entend plus. Depuis les déluges. Ils les ont appelés les déluges, avec la grande lettre, pour signifier qu'il y a un avant et un après. Une brisure dans l'histoire, quelque chose de cassé pour de bon.